Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 13 tarík Februari 2026. Onorar muúntu Arkanor bútoror, Bormar bútoror duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Ar ekkán de asé Bangladecór muhájir refuji kemor mazé de asé, kem 11-or de asé manúic ókkole furai di félai de, 50cán foijjonto gór ókkol furi giyé de, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bangladecór zobinor mazé elekcon solédde, bútor babote bút ókkol diyé de manúic ókkole, hontará zitte, hínor babote dhoilla dhoilla hotá ókkol hoódde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Hás gorí de asé foóila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore ziín niki bút maroiya ókkol, masoiya ókkol asé, taráre de asé militari kaunsilor torfóttun dómki di diyaré de asé manúic ókkolore dóri loi zargói, hén hiyaré lekkí diyé dahá zar. Toi híinoré de asé Mogbagi ókkolor midiyar torfóttun de asé juwab ókkol dedde, Arkanor zobinor mazé ziín niki mas mare de, zal mare de manúic ókkol asé, taráre de asé dóri no loi zaibólla Mogbagir torfóttun de asé zobordos gorí elan ókkol gorí diyé de, militari ókkolore de asé dómki ókkol dedde din bodin dahá zar. Aró de asé Arkanor zobinor bútore ziín Mogbagi ókkol asé, taráre de asé hótom goríbolla buliyaré din bodin militari kaunsilor torfóttun kucíc ókkol gorér hén hiyaré hoódde dahá zar. Toi aró de asé ziín niki Yunisor torfóttun yar agor thaimor mazé militarir torfóttun gáñthi ekkán boro theram ekkán kobza goijjíl de, híanor arekbar de asé militarir torfóttun de asé kobza goijjé buli hoiyaré militarir torfóttun elan ókkol goijjé diyó dahá zar. Aró Arkanor zobinor mazé ar Bormar bútore militari kaunsilor torfóttun din bodin dhoilla dhoilla bagi parti ókkolor uore zobordos goríyaré hámla ókkol solar, din bodin de asé hámla ókkol goríyaré zaibo hoiyé de héndilla dahá zar. Arkanor zobinor bútore ar Bormar bútore dhoilla dhoilla zagar mazé bagi parti ókkol loiyaré, militari loiyaré din bodin lorai maramari ónor zoriya de asé becá beci militari ókkol moijjé hén hoódde dahá zar. Aró Mogbagi ókkolor torfóttun hoódde ziín militari asé taráre din bodin marat táibo, zetodin foijjonto de asé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé militarir torfóttun de asé zai zulum ottacár ókkol bondo no goré, hétodin foijjonto marat táibo hén hoódde dahá zar. Aró Arkanor zobinor bútore Busidongor mazé din bodin Mogbagi ókkolor torfóttun zai zulum ottacár ókkol gorér ziín Arkanor mozlum Rohingya koum asé taráre, ar de asé ziín niki fahari elakar mazé Murmu ókkol, Sakma ókkol bocobac gorédde, hítarare din bodin de asé tarár torfóttun perecani ocánti zahir gorédde héndilla dahá zar. Ar de asé oinno oinno Murmu ókkol, Hindu ókkol asé de hítarare Mogbagi ókkolor torfóttun zai zulum ottacár gorédde hínolla buliyaré fura duniyare de asé Murmu ókkolor torfóttun, Hindu ókkolor torfóttun bisar ókkol dór. Aró mozlum Rohingya koumor torfóttun din bodin zai zulum gorédde hínor babote ocánti perecani zahir gorédde dahá zar. Te aró de asé Bangladecór muhájir refuji kemor mazé aijja raito 3 baze de asé, kem 11-or mazé de asé manúic ókkole oin dórai diyé de kessú ducmon ókkole, Mogbagi ókkolor dalali goríbolla buliyaré kessú manúic ókkole Rohingya koumoré cítor thaimor mazé, thándar mousumor mazé de asé fottí bosór bosór ziín niki Rohingya koum Mog Bormar zulumor zoriya Bangladecór zobinor mazé de asé híjrot goijjé, telfal sáni tole cítor thaimor mazé, thándar mousumor mazé de asé manúic ókkole gór ókkol, bacá ókkol furai di féle, hínolla buliyaré din bodin mozlum Rohingya koumor torfóttun perecani ocánti zahir gorédde dahá zar. Aró ze manúic íne, ze ducmon íne de asé gór furai didde asé, híine de asé Mogbagir solla doriyaré ar de asé Rohingya koumoré ducmoni goríyaré de asé dhoilla dhoilla sóiyi sóiyi parti ókkolor uore de asé tuli dibolla buliyaré de asé ziín zalem ókkol asé, ziín niki Rohingya koumor gór ókkol, bacá ókkol furai di féle de asé, tarár torfóttun héndilla de asé rasta ókkol gorér hén hoódde dahá zar. Hás gorí de asé ziín niki dhoilla dhoilla zagar mazé Rohingya koumor refuji kem ókkol furai di féle de manúic ókkol asé, tará de asé fura furi Mogbagi ókkolottún thiañ háiyaré, ar de asé Arkanor zobinor ducmon ókkolottún thiañ háiyaré de asé musolman ókkolore zulum gorér hén hiyaré de asé kessú murubbi keram ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Aró de asé kessú ulamaye keram ókkolor torfóttun, murubbi ókkolor torfóttun hoódde ziín Bangladecór zobinor mazé ducmon ókkole gór ókkol furai didde asé, obuz báin de, hítara de asé ziín Rohingya koumor sóiyi sóiyi parti ókkol Arkanor zobinor mazé mozlum Rohingya koumor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla de asé fait gorédde parti ókkol asé, taráre de asé baza dibolla buliyaré, taráre fiçoré tuli dibolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Yahá tok ki kessú manúic ókkole hoódde tará bazai di farer Rohingya koumor sóiyi guruf ókkolor uore, toi de asé tará nizor feṭó borai farer, yíanolla buliyaré Rohingya koumor torfóttun din bodin perecani ocánti zahir gorér. Dhoilla dhoilla zagar mazé de asé kessú manúic ókkole telfal sáni ókkol manúic ókkolore de asé thándar mousumor mazé de asé tokolif hoctó didde híanolla buliyaré bekkúnore de asé ocánti zahir gorédde dahá zar. 50cán foijjonto gór de asé furiyaré sái ói giyói Bangladecór zobinor mazé ziyán kem 11 asé híyanor mazé hás gorí de asé mozlum Rohingya koumoré ze zeddúr faro héddur de asé musaada goríba, héddur de asé modot goríba. Tarálla buliyaré de asé sob somoi bekkúne zeddúr faro héddur Allar hañsé dua goríba buli acá gorí. Te aró de asé kessú manúic ókkole hoódde Bangladecór zobinor mazé zibá elekcon óiye, zibá bút óiye de asé, híbar mazé kessú boro boro midiya ókkolor torfóttun leikké de zibá BNP asé, te de asé híbar torfóttun de asé kamiyabi óiye, tará zitte hén hiyaré hoódde dahá zar. Toi aró dhoilla dhoilla zagar mazé de asé Jomat Islamor alem ulama ókkole de asé fura furi bút faiyé de héndilla dahá zar. Toi aijjó de asé Bangladecór sorkaror torfóttun híyan kiliyar gorí saf gorí aró de asé lami no aiyé. Aró kissú kissú boro boro midiya ókkolor mazé leikké de héçe de asé tará BNP torfóttun zitte, BNP torfóttun de asé ítara kamiyabi óiye hén hoiyaré leikké diyó dahá zar. Dhoilla bodhoilla zagar mazé ódodol ulamaye keram ókkol de asé MP bonadde. Ar de asé zin sóiyi sóiyi manúic ókkol héndilla bút faiyé de héndilla dahá zar. Hás gorí de asé añára Rohingya koumoré de asé ekkán hotá hoiyúm. Zin niki añára mozlum Rohingya koum así, añárattún hítarar loi ar matá gamaibar, hítarar loi ar de asé tension goríbar kessú nái. Zibá de asé Islamor fokké, zibá de asé manúcor hókkor fokké, híballa buli ar añára bekkúne sai. Ar de asé mozlum Rohingya koumoré abbar wafes Arkanor zobinor mazé, zar hókkor mazé taré di feçaibálla buli ar zibá kucíc goré, ze dol ók goi, ze neta óiye kucíc goré, hé neta ólla buli ar sob somoi Allar hañsé dua goríyum. Mozlum Rohingya koumolla sóiyi sóiyi gorí nizor decor mazé, abbar Arkanor mazé zibá foóñsaibálla buli ar kucíc goré, mehénnot goré, híba de asé añára bekkúnottú aró behétor bála mone gorí, híba zibá ók goi, hás gorí Bangladecor zobinor mazé zin bút soledde asé, hínor babute añára Rohingya koume dhoilla bodhoilla hotá ókkol no hoi baade, zibá aibó aiyók goi komotar mazé, zibá niki Islamor fokké, zibá niki Rohingya koum, mozlum Rohingya koumoré Arkanor zobinor mazé abbar wafes di feçaibálla buli aré, wafes de asé li zaibálla buli aré kucíc goré de asé, híba sai añára. Toi hás gorí Bangladecor zobinor mazé dhoilla bodhoilla party ókkole de asé, zin bút goijjé de asé, tarár babute tará bekkún sóhi, honíkka no sóhi nái, añárattún honíkkare hóraf edde gom hoibar kessú nái. Toi añáralla de asé bekkún gom, kiyólla hén hoilé añára mozlum Rohingya koum de hétolla añára honíkkare hóraf hoi no faijjum, honíkkare gom hoi no faijjum. De asé Bangladecor zobinor mazé zin bút óiye de asé, hínor babute matá no gamai aré de asé, Rohingya koumolla zibá ók goi sóiyi sóiyi gorí Arkanor zobinor mazé di feçaibálla, Arkanor mozlum Rohingya koumor maa boinindor fordaré basaiyaré, izzotoré basaiyaré abbar wafes nizor hókkor mazé, nizor raitor mazé di feçai faribálla buli ar zibá mehénnot, zibá din bodin kucíc goré de dahá za, híba de asé añáralla buli ar sóiyi, híba de asé ze honó dol ók goi, ze honó party ók goi, kintu de asé híbattún Islamor fokké táa foribó, Islamor biruddé zadde óile, yián de asé cúndor no, hás gorí de asé ze honó uggwá party aibó aiyók goi, Arkanor zobinor mozlum Rohingya koumolla de asé sóiyi buli añára acá gorí. Bangladecor sorkaror torfóttun ze honó party, ze honó dol de asé komotat aibó aiyók goi, Rohingya koumor hókkolla de asé ítara, Rohingya koumor raitolla de asé tará zeddúr fare héddúr de asé kucíc goríbo buli añára acá gorí. Toi aró de asé muhajir refugee kemor mazé ulamaye keram ókkolor torfóttun Kuran edde hádisor dawot ókkol der, añárar dec de asé añárar honíkka loi no dibo, añárar hók de asé añárar honíkka loi no dibo, añárar hókkoré de asé añárattún lorai gorí aré, añárar hókkoré de asé añárattún fight gorí aré de asé Arkanor zobinoré hásil gorá foribó. Hén hoiyaré de asé ulamaye keram ókkolor torfóttun fottí de asé zaga zaga de asé hókkani ulamaye keram ókkole Kuran edde hádisor dawot ókkol der, Kuran edde hádisor dawot ókkol húniyaré de asé beca beci, beca beci nojuwan ókkol de asé ready óiye, toiyari óiye, alhamdulillah. Te hás gorí de asé Allah pake fottí zonoré Arkanor zobinor hókkolla, mozlum Rohingya koumor hókkolla, mozlum Rohingya koumor azadilla de asé nizor decor mazé zaiyaré fight gorí faribálla, ducmon ókkol loi lorai gorí faribálla buli aré kobul gorouk. Fura duniyar mazé zedukkún Rohingya koumolla báfa sinta goredde manúic ókkol asé, bekkúnoré de asé Allah pake hefazotor sáte, sóiyi sáte ham gorí faribálla buli aré toufik nosib gorouk. Hás gorí de asé, zin niki Rohingya koumor freedom fighter ókkole, ARSAr mujahidin báiye zendilla Rohingya koumor hókkolla azadilla din bodin lorai mujahede mehénnot goredde asé, tarár mujahede mehénnotoré de asé Allaye kobul gorí louk. Aró oinno oinno partyr báiyaindóre yó, zine niki sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor hókkolla buli aré, azadilla buli aré ham goredde asé, bekkúnoré de asé Allah pake kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattún zitiyaré rakók. Te añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.